Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. There is no need to attack a judge on the ground of a judgment they gave as part of a bench of the Constitutional Court. The only reason one can think about is character assassination. Igqwetha elimele ikomishoni ephanda ngamatyala aphathelene ne-TRC uadvocate Thembeka Ngcukaitobi lithi luhlaselo kuJudge Khampepe isicelo sokuba aziguzule kule komishoni. Umcuphi kwibutho lolwaphulo-mthetho obuququzelelweyo uSergeant Fani Nkosi ukhanyele ukuba wahlebela utyholo ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala ngoqoqo olaluzwa kwenziwa ngamapolisa kwindlu yakhe. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esenilungiselele wona ngokuhlanje. Igqwetha elimele ikomishoni ephanda ngamatyala aphathelene nekomishoni yenyani noxolelwaniso i-TRC uadvocate Thembeka Ngcukaitobi usibona isicelo esifakwe ngababesakuba ngomongameli kwelo umnumzana Jacob Zuma nomnumzana Thabo Mbeki nesimemelela ukuba aziguzule usihlalo wale komishoni uJudge Sisi Khampepe njengosihlalo kulo kaKhampepe uxelele inkundla ephakamileyo eRhawutini ukuba isichithe esi sicelo. Phakamileyo yaseGauteng ichophele isicelo sababesakuba ngomongameli kweli umnumzana Thabo Mbeki nomnumzana Jacob Zuma sokuba lenkundla iphonononge ukuba uJudge Khampepe engafuni ukuzikhwebula kuphando luqhotywayo ngekomishoni yenyani noxolelwaniso. OkaZuma nokaMbeki bachasene nobunkokheli bukaJudge Khampepe besithi makaguzulwe ngenxa yezityholo zokudlela indlala ukuba nomkhethe ukungazimeli igeqe nokunquzula nakomdla wakhe siqu nemisebenzi yakhe ngqali. Kambe ke okaNgcukaitobi uvakalise ngelithi iziphakamiso zabo azinazihlahla nanjengoko zisekelwe kwiinkqubo zokugweba kukaKhampepe ezadlulayo nalapho wayesenza umsebenzi wakhe. Watsho ke Tshotshentla ngelithi inkundla ephakamileyo yaseGauteng mayisibhebhethe esi sicelo nanjengoko siqulethe ilinge lokunqamla kukaKhampepe kuxanduva loluntu aluxakathiswe ngumongameli. We don't have to speculate here. This application is an attack against Justice Khampepe because of the role that she played, according to Mr. Zuma, in delivering two judgments that led to his incarceration. Does it matter that this ground is no longer persisted with? No, not for the purposes of Section 47. Lo gama le komishoni yenyani noxolelwaniso yasekwa kwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi ka-2025 ichotshelwa ngujaji owathabatha umhlala-phantsi uSisi Khampepe ngeenjongo zokuphanda ungenelelo olugwenxa lwezopolitiko olumelana notshutshiso lolwaphulo-mthetho lwangexesha lengcinezelo. Kananjalo iintsapho zamaxhoba ixesha lengcinezelo kula matyala zisaqononondisa ngokutyholo kaZuma okaMbeki kanye nomongameli Cyril Ramaphosa ngokongeza ixesha leengxelo zamaphethelo enkundla eziqhina ngomhla wama-31 kweyeKhala ukutsho ngoJulayi. Bathi ke baphantsi kwemigudu yokubangisa le komishoni. Ukanti ke ukaRamaphosa usamekwe lokuba uza kulindela isigwebo senkundla ephakamileyo ngokuphathelene nokuchaswa kosihlalo wale komishoni. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Umcuphi kwibutho lolwaphulo-mthetho obuququzelelweyo uSergeant Fani Nkosi ukhanyele ukuba wahlebela utyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala ngoqoqo olwaluza kwenziwa ngamapolisa kwindlu yakhe ngomhla wesi-6 kuDisemba 2024 lusuku lwesibini evele kwikomishoni kaMadlanga. Fani Nkosi ukhanyele walala ngomhlana ukuba wahlebela utyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala ngoqoqo lwamapolisa emzini wakhe ngomhla wesi-6 kuDisemba 2024. Kukhangelwa uJerry Boshogo ngekabhaqwa nanamhloku nto leyo yakhokhelele ekubeni uMatlala ambalekisele kwikhaya lotyholwa ngokuba ngungqondo-ngqondo ekuxhwilweni kwabantu eSmayili Nengi. uSergeant Nkosi uphika oku nakubeni iinkcukacha zokuqhagamshelwano lwakhe zibonisa ukuba wathetha noMatlala kusuku oluphambi koqoqo. There is a suspicion that on the day, the 6th of December 2024, Mr. Matlala was tipped off by somebody within SAPS that GCI Ops will be raiding his home. And there is a suspicion that you
or somebody else may have tipped him off, and I want to give you the opportunity to respond to that. Did you tip off Mr. Matlala that police are coming to his house? No. Ikomishoni kwakhonqiswe lolunye uqhagamshelwano lika Sergeant Nkosi no Stephen Motsomi ongena nto kwenza lamapolisa. I'm sending this that in a sense that even though I send you allegations against the police, I'm also sending you good things that the police has done. Ingcaciso yakhe iyona ivuse umnyele. Why did he not need to know the witness name and where they are to be found? Why did he need to know the complainant's name and cell phone number and address? Why did he need to know that? As I've said earlier, commissioners, I send it to him as raw as it was, where it from the public. I send it. Ikomishoni kaMadlanga isaqhuba iza kuya ichophe ngecala emva kwensimbi yethoba ukurhwaqela kweqabaka ngomso. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uthi wawungenankathalo umyalelo wokubhangiswa kweqela elikhethekileyo eliphanda ngogebengo olusekelwe kupolitiko iPKTT. Uthi kucaca mhlophe kuba esi sigqibo sasijolise ekuthinteleni uphando nzulu ngemikhambathi yolwaphulo-mthetho eGauteng. Umkomishinala bevele kwesibini phambi kwekomiti yesikhawu ephanda ngezityholo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. uNjengele Fani Masemula ebevela okwesibini phambi kwale komiti yesikhawu kwaye uphinde wavakalisa ukuba kwakungalunganga ukuchitha iPKTT kumphathiswa wamapolisa osekhefini ekhethekileyo uSenzo Mchunu. uMasemula uthi zange aziswe ngesisigqibo phambi kokuba sithathwe ngumchunu. Still I stand by what I said. At no stage did he hint or indicate that there is this imminent disbandment of the PKTT. uMasemula uthi xa ejonga emva kubonakala ingathi esasigqibo sasiphenjelelwa lunyawo lemfene. From the communication that we saw on the charts between Mokgotsi, Matlala and General Sibiya, that's where we detected that here there is, of course, Minister is also quoted or messages are being exchanged between him and Mokgotsi and Matlala, Mokgotsi in between them. That's when we realized that this group of people looks like their aim is to prevent the investigation of Gauteng cases. Uphinde waxinwa ngokuba adize amaqela onqevu abasebenza ngondlela mnyama kweli. 2 of those 5, which is your Matlala and Katiso Molefe, I know those. The other 3, even though I know them, it's not the right time to disclose names now. We are still doing investigation. We will disclose at the right time. Le ntloko yesipolisa inike ubungqina bokuba kubonakala ingathi uMatlala wahletyelwa ngoqoqo olaluza kwenzeka kwindlu yakhe ngoMeyi walonyaka uphilileyo olalufuna ukukhangela usomashishini owayelahlekile uJerry Bushugha. Ze SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Inkundla ithi akusekudanga ngoku ekubeni ligqiba ityala lonyana wayesakuba ngumongameli waseZimbabwe uRobert Mugabe nogama linguBellarmine Mugabe kunye natyholwa naye uTobias Matonodzi okukuza emva kwesiganeko esenzeke kwindlu kaBellarmine Mugabe nalapho kuye kwadubuleka umsebenzi wegadi. Amatyala ajongene nesisibini aquka ukuzama ukubulala, ukuba nompu, ukuphazamisa ingalo yomthetho nokophula umgaqo olawula abemi bangaphandle abangena kweli. Today, the matter cannot be proceeded with on the strength that the senior public prosecutor who has to take a final decision, unfortunately, he is not in the office, he is committed elsewhere. Okulogama umbuso usithi unethemba lokuba baza kufumanana kulomba nabatshutshisi. I think the negotiations are going well. Yeah, that's all I can say really. Yeah. Going well for your clients?
We hope so. We hope so. And one or two of them likely to plead? You can't say at this stage? I can't say at this stage, but of course we represent both clients. So yeah, we hope that the negotiations go well. Iqela lezopolitiko iAction SA iqhankqalaze ngaphandle kwenkundla iqaqambisa ukuba esisibini sababatyholwa sikweli ngokungekho mthethweni ityala leza kubuyela enkundleni ngomhla wama-24 kwinyanga kaMatshi. Isixeko saseRhawutini sithathe inyathelo lokujongana nemingeni abajongene nayo abarhwebi abangekho sesikweni kuquka izirhoxo ngokubamba ingqungquthela ejolise ekufumaneni isisombululo kwelinye lamacandelo abalulekileyo. Le ndibano ibidibanise amagosa karhulumente abarhwebi kuquka amashishini asakhasayo phantsi kophahla olunye ngenjongo yokwabelana ngendlela yokuqinisa uqoqosho lwasezilokishini. Urhwebo eRhawutini lihleli lingumqobo kumawaka-waka oluntu ukusuka kwiikona zezitrato eziphithizelayo kuya kwiilokishi ngeelokishi. Izikroxo nabathengisela ezitratweni babonelela ngezinto ezibalulekileyo kunye namathuba engeniso apho kunqabe khona imisebenzi. It's actually my first time coming here. I've just started my business and my expectation is for the government's the summer to assist me to boost in my shop, because my goals is and my vision is that I want to create jobs. Small business or even informal traders, the bank charges are a problem to us, whereby they charge you like big business, and you find out we withdraw from opening ama banks. Usodolophu waseRhawutini uDada Murero uthi urhulumente unoxanduva lokunceda osomashishini basezilokishini ukuze baqonde amandla abanawo kwezoqoqosho. For us to empower spaza shops. By the way, it's a constitutional mandate that local government is entrusted with local economic development. So it's constitutional. So if our part is to ensure that spazas comply, we shouldn't make it difficult, we should make it easy. Okwangoku abo bathe gqolo bebila besoma bezithengisela banethemba lokuba ingxoxo nendibano ezimila kuba nje zakuthi zikhokelele kwinguqu yokwenyani. Ingcali yezonyango lwezifo ezosulelanayo KwaZulu-Natal imemelele uzinzo emva kwengxelo ezingaqinisekiswanga zesifo sochwane kwingingqi yaseThekwini. Isityholo esithendiza ukuba esi sifo sinwenwela kwikreshi kunye nezikolo zamabanga phantsi zibashiye bethe xhu ngabazali. Ukanti ke ingcali zithe nangona besosulelana abantwana esi sisifo esiqhelekileyo kwaye sinanto yokwenza nesifo sochwane. Isazi kweziphathelene namagciwane anhlobonhlobo uLilicia Kaunda uthi udwahlane luyisifo esikhathazayo ngezikhathi ezithize zonyaka. Luvame ukungena ezinganeni ezineminyaka eyishumi kuya phansi, ikakhulu lezi ezinamasosha omzimba abuthaka. NgokukaGaunda, leli gciwane lithelelana kakhulu ezindaweni ezifana nezikole kanye nezinkulisa. Uthi leli gciwane lisabalala ngokuthintana, amathe nomjuluko noma ukusebenzisa amathoyizi kanye namathuluzi okufunda aphathwe umntwana onaleli gciwane. Ukuhlonza lesifo sisanda kuqala kubalekile. So with hand, foot and mouth disease, the common symptoms are tiny fluid-filled blisters that occur on the palms, the soles, within the mouth, on the tongue, and the mucosa within the mouth, as well as the individual may have a sore throat, fatigue. UGaunda ubuye waxwayisa ngotwahlane ukuthi aluzitheleli izilwane. Nathi akufanele lesifo siyamaniswe nesifo samatele esitholakala ezilwaneni. Those are completely separate entities, and in cattle, those kind of viruses that cause the disease do not actually affect humans. Yize ingakabikho imithi eselaphayo, kubalulekile ukulapha izimpawu zomkhuhlane nokuqinisekisa ukuthi izingane aziphelelwa ngamanzi emzimbeni. Londi Radebe, SABC News, eThekwini. Zikliniki ezinhlanu kwiindawo ezahlukeneyo zephondo laseMpumalanga ezivaliweyo ngabahlali abaqhankqalazela amathuba emisebenzi kwisebe lezempilo. Aba bahlali bakhalazela ubuqhophololo benziwa kwizibhengezo zezithuba zemisebenzi ezitsha zesebe lezempilo ephondweni. Bathi abo bafikelelekayo kwiimfuno zezithuba zomsebenzi eziphumayo kuquka namavolontiya abananzwa kwezi zikhundla.
Iintsuku zintathu ivaliwe ikliniki yaseMakoko. Abahlali bagqibe kwelokuba akukho mntu uza kusebenza apha ukuba iimfuno zabo azihoywa. Babanga ngelokuba isebe lezempilo lawapapasha amathuba emisebenzi kodwa bakhange babanike ngqwalasela bona tu. We are challenging none of our committee members was employed or appointed, especially in this 12, whereby they have to attend the communities and assist the elderly people with those duties. Abahlali nguTopi Nhlantla othi wavolontiya njengonompilo isithuba seminyaka engaphaya kwama-20 kwaye ubuhlungu ngezi ziphumo. Besivolontiya la ku-home based care so volunteer isikhathi lesithe bangasicashi enesibaningi so loko bange-COVID bathi sime batasibida abazange baphinza basibida. Ngona kunjalo isebe lezempilo kwikliniki ezinhlanu ezahlukeneyo babonakala ngathi abayiqondi inkqubo yokuqashwa kwemisebenzi. The community is saying, I saw a post in Makoko clinic, so only residents that are staying in Makoko must be employed. So now if you are coming to another clinic like in an area like in Kumbula, which is still in the catchment area, then they say it's someone from outside. But they don't realize that there's no policy that supports that. Ababahlali bathi le kliniki iza kuhlala ivaliwe de bafumane ukuhoywa kwisebe lezempilo. Nalondlela soqonqothela uvimba wangokuhlwanje senikhumbuza zangomso nisiphakelwa ngogxa bethu ngesizulu. Usuku benzolo. Mawahlangana maFilipu Milanga basemva vumani ndingonkanyezini nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into yokubana sawuthi silindeleke imvula noko ezingephi phaa kwiindawo ezikopolukwane ezika-60%, kananjalo ke mbukela izamvula ziyaqhubeka ezixananazile phaa kwiindawo eziphaa kumazantsi komntla koloni, kananjalo ke mbukeli naphaa kwiindawo eziko-Upington. Xa sijonga ngomso kuyaphawuleka into yokubana ngenjixo kuxa sawuvuka ngezibhaxo zenkungu kwiindawo ezikopolukwane koPitoli koMahinkeng, kananjalo ke mbukeli kwiindawo kumazantsi phaa komazweni. Ziqhubeke ezamvula ke mbukeli ezixananazile zichaphazela kakhulu kwiindawo ezikumantla phaa kompuma koloni nakwindawo kaloku phaa kwiintaba ezixananazileyo phaa kokuphumleni. Kanti ke mbukeli uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso sokuhlwa kuba kaloku singalindela iindudumo ezimandla. Sizilindela ke phaa kwiindawo ezikumantla kompuma koloni koBloemfontein naphaa kaloku komntla koloni, kananjalo ke mbukeli ziyaqhubeka ezandudumo zimandla zinwenwela ngakumbi ke mbukeli phaa kozenzweni koMonti, kananjalo ke naphana kaloku komazweni. Into ethi ke mbukeli funeke uqaphele ngalo lonke ixesha. Amaqondo ke obushushu aphantsi ngokuhlwa kuMusina ngama-20, kanti ke babambene ngenqabu nayo kaloku iPhala Borembambele ibe ngu-18, Emelo ibe ngu-13, Ladysmith khona mbukeli lithande noko lafudumala ngo-15, eMkunkundlovu ngu-17, Richards Bay ngama-21, eThekwini ke mbukeli phaa komazweni ngama-22, 21 Sajoni Semthatha Lithatha ibe ngu-16, komanina khona babambene ngamanqaku, eMonti kozenzweni ngu-21, kanti ke mbukeli phaa koBooster ibe ngu-21, Liphole nakhona eko-Sutherland ngo-30. Liyatyhila ngomso kwiindawo ezininzi kuyaphawuleka mbukeli into abangaba noko phaa koPhulabura enguye kaloku mbukeli u-28 degrees ko-Upington liqhume khona ngu-33. Ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Chosi.